Gymaint o bobl wedi troi allan heddiw ar eitha tywydd i gael gweld yr adnoddau ac arddangosfeydd gennym ni yma yn yr hen Garchar. Mae wedi bod ar agor ers bythefnos mewn gwirionedd ac mae'r ymateb wedi bod yn wych ac dyn ni'n edrych ymlaen i weld rhagor o bobl yn galw heidio yn ystod gweddill wythnos y Pasg yma a hefyd dros tyfer y ha a gweddill y flwyddyn. Bydd yna bobl leol yn gallu dod yn ôl i'r dre i ddod i weld y carchar ac cael y cyfle unwaith eto i weld y carchar wedi newid ychydig efallai ers y tro dwytha iddyn nhw fod yma os yna wedi bod yma o'r blaen. Co cynharas gyda'i ydy bod yma pen oedd y llyfrgell Sir Ddinbych yma'r hen Sir Ddinbych rwan. Ac mi roedden ni yn dod yma i fenthu llyfrau fel mae rhywun arfer â gwneud yn y llyfrgell sydd ochr ar draw i dre erbyn hyn. Ond mae wedi datblygu ers hynny o fod yn archifdy a dwi wedi bod yma yn gwneud gwaith archifol hefyd yn dod o hyd i hanes teuluol a hanes pentrefi ag ati.